Laiza dwi hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2025 ning Jun shata 27 ya, jahtum ta praw praw dan 3 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Nmau ginwang ginjaw, Shweku ginwang, Naura Bum ginwang daw, ja tai ninghtawn kata na buga de bai wa nga sai Kawng Ja mare, mungchying mungshawa ni a wunli la chyeju shakawn hpawng hpe, Jun shata 27 ya shani hkying 9 AM ten hta galaw la lu sai re. Hpawng hpe Shweku ginwang komiti kaw nna woi awn galaw ai re hte, Nmau ginwang ginjaw komiti amu madu, salang kaba Lahpai La Doi hte rau, du kaba Labang Dawn Awng, masat 11 dap ba PSO hte saw shaga da ai salang ni, hpungwoi ni hte mare buga masha ni, magam dap, makan dap shagu na salang ni sa du shang lawm ai hte galaw ai rai nna, Nmau ginwang ginjaw komiti amu madu, salang kaba Lahpai La Doi kawn, mare masha ni hpe shatsam mungga shaga ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Ndai Kawng Ja mare masha ni gaw lai wa sai 2013 ning hta gasat gala majan a majaw, bum sip pa mung hkawng hte Manmaw hpyen yen dabang de mare ting hpyen koi yen hkawm mat ai hpe chye lu ai. Mare masha nkau gaw 2020 ning kaw nna mare buga de bai wa nga makang nga sai rai tim, dai ning 2025 ning hta gaw, Shweku ginwang komiti a buga gawgap masing hte maren, Kawng Ja mare hte Ja Tai Pa mare lahkawng hpe buga bai nhtang wa, buga gawgap ai lam galaw nga ding yang re hpe chye lu ai hte, hpyen yen mung shawa law malawng mare buga de bai wa nga nhtawm, kan bau magam bungli ni galaw nga sai lam hpe mung chye lu ai. Putau ginwang kata Gindaw ninghtawn hte Ningdung bung ninghtawn kata hta lai wa sai mi shata hta, munglang hka kaba du shang wa ai hpang, sun hkauna galaw sha na matu yak hkak mat ai lam na chye lu ai. Hkauna hte sun ni hta hka kaba du shang wa ai hpang, zaibru hkum sai ni hkrai hpring mat ai majaw, mungchying mungshawa ni madung kam bau galaw sha nga ai sun hkauna eka 50 jan hten za mat ai majaw, galaw lu galaw sha lam yak hkak nga ai lam hpe mung sagawn chye lu ai. Yi galaw ai mungshawa ni a mam hpun ni hta mung, nun, yu, chyinghkyen matep, hkrung kanu ni sha jahten kau ya ai lam ni nga ai majaw, galaw lu galaw sha magam bungli hta yak hkak dut dang ai lam ni hkrum nga ai lam hpe shi sawk Uma Bum shiga jaw da ai. Nmau ginwang ginjaw, Shweku ginwang, Naura Bum ginwang daw, ja tai ninghtawn, Kawng Ja mare na, Namye hka mahkrai hpaw hpawng hpe Jun shata 27 ya jahpawt, hkying 8 AM ten hta galaw la lu sai re. Ndai mahkrai hpe lai wa sai mi shata 20 ya shani kaw nna, Shweku ginwang komiti kaw nna lit la nhtawm, gawgap hpang nga sai re hte, Jun shata 26 ya shani shangut shakre la lu sai majaw, Jun shata 27 ya shani gaw mahkrai hpaw, wunli la kyu hpyi hpawng galaw la lu sai re. Hpawng hta Nmau ginwang ginjaw komiti amu madu, salang kaba Lahpai La Doi, du kaba Labang Dawn Awng, masat 11 dap ba PSO, Wa Jau Pyita Maran San Tawng, Namlim Pa Jau ginwang up, Rebel Lashi Labya Hka Raw, Mungding Pa buga hkalup hpung up ni gawn, pan grang hkyeng rep nhtawm, Wa Jau Pyita Maran San Tawng, Namlim Pa Jau ginwang up gawn, mahkrai hpaw akyu hpyi shaman nna, mahkrai hpaw ai lam galaw la lu sai re. Hpawng hta magam dap makan dap shagu na salang ni, mare buga masha ni shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Ya na zawn mahkrai nnan gawgap ai lam gaw lai wa sai aten, mahkrai kaba n nga ai majaw hka lam hku sha, hkawm sa hkawm wa galaw taw ai rai nna, yinam aten du yang, hkawm sa hkawm wa galaw na matu grai yak hkak mat ai majaw, mung mare masha ni galaw lu galaw sha hkawm sa hkawm wa lam ni hta n dut n dang hte hkawm sa lu na matu yaw shada let, Shweku ginwang komiti kaw nna lit la gawgap ya ai re lam, shi sawk Mai Ja Yan Salum shiga jaw da ai re. Laiza dwi hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.